Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut tusarniutigineqarluni ippassaq naammassineqartoq taama isikkoqarluni akuerineqarsinnaanngilaq. Ilisimatusartut taama naliliipput. Det kan ende i en katastrofe. Og Ajunaarnersuarmik kinguneqarataannaavoq. Sisamanngornermi januaarip 25-at Qanorooq aallartippoq. Qulequtarisarput saqqummiussasatsinni siulliutissavarput, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut tusarniutigineqaqqammersoq taama isikkoqartillugu akuerineqarsinnaanngilaq. Kalaallit Nunaanni aalisarnermi aaqqissuusseqqinniarniarluni inatsisiliornissamut Naalakkersuisut saqqummiussaat Ilisimatuut Tusarniuummut akissuteqartut taama isummerput. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuutip uuma tusarniutigineqarnera ippassamut killeqarpoq. Tusarniaaneq sivikippallaarpoq Ilisimatuut tallimat nunatsinni Danmarkimilu siunissami Issittumi uumassusillit pillugit ilisimatusarnermut attuumassuteqartut taama naliliipput. Imarisai taama isikkoqartillugit akuerineqarpat kingunerlussasoq taakku aamma isummerput. Det kan ende i en katastrofe. Og Ajunaarnersuarmik kinguneqarataannaavoq. Inatsisip aalajangiisuunera eqqarsaatigalugu iluamik suli oqallisigineqanngitsoq naammassineqarmat tamat oqartussaaqataanerat eqqarsaatigalugu ajunaarnersuartut taaneqarluarsinnaavoq. Tamannalu tunngavigalugu siunnersuut tunuartinneqartariaqarsoraat. Naalakkersuisummi upernaaq manna aalisarnermut inatsit nutaaq naammassissallugu siunniussaqarput. Tuaviortumilli inatsimmik taama pisariaqarluinnartigisumik naammassinninniarneq kingunerluuteqassasoq ilisimatuut isumaqarput. Fiskeriloven. Aalisarnermut inatsisissaq qanorluunniit isikkoqaraluaruni inatsisini pingaaruteqarluinnartuuvoq. Kalaallit Nunaanni aalisarnermut aamma siunissami sumi najugaqariaatsitsinnut pingaaruteqarnerpaalluni. Inatsit taama isikkoqarluni akuerineqassaguni Qeqertarsuup Tunuani Uummannami Upernavimmilu umiatsiaararsorlutik aalisarnermik inuuniuteqartunut eqquinerpaassasoq ilisimatusaqatigiit tusarniummut akissuteqarminni naliliipput. Aalisartuinnaanngitsullu eqqugaassangatippaat. Der er også noget med indhandlings- Tulaassisussaatitaanermut tunngasoq aamma ilaavoq. Siunnersuutigineqarpormi aalisakkat ingammik raajat ullumikkutut tulaanneqartartut taama amerlatigisariaqarunnaassasut. Aalisarnermi iluanaarutigineqartarnerannut kingunerlussaaq nunamilu suliffissaqartitsinermut annertunerusumik kingunerlussinnaalluni. Mit korte svar er ja. Aalborg Universitetimi lektori Rikke Becker Jacobsen aamma Birger Poppel Ilisimatusarfimmi emeritussiusoq aalisarnermut siunnersuummut ilisimatuut allat nunatsinni aqutsinermut ilisimatusartut peqatigalugit tusarniaanermut akissuteqartunut ilaapput. Taakkulu isumaqarput tulaassisussaatitaanermut piumasaqaatip annikillisinneratigut tunissisarneq nunatta avataanut annertunerulissasoq. Taamaattoqarneranilu aalisakkerivinni nunatsinni tulaasinikkut aalisakkap nalittorsarneqartarnera annikillisinneqassaaq. Aalisakkallu tulaassat tunitsivinni suliarineqartorunnaarpata suliffissuaqarfinnut sumiiffinni ataasiakkaani inuiaqatigiinnullumi ataatsimut tamaat isigalugu kingunerluuteqarnissaa eqqoriarneqarpoq. Ullumikkummi nunatsinni sulisinnaasut 15 procentii aalisarnerup iluani tunisassiornikkut pisanillu suliareqqiisarnikkut suliffeqarput. Aammali inatsit taama isikkoqarluni akuerineqassappat kingunerisassai erseqqinngillat. Det er uklart for mig, hvad det får af betydning for Sumiiffinni ataasiakkaanut suliffeqarnermullu ukiuni tulliuttuni amerlasuuni 15-ini imaluunniit 20-ni qanoq kinguneqarsinnaanera uannut erseqqarinngilaq. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut tusarniutigineqaqqammersoq pillugu aamma taassumunnga tunngasut ilanngutassiarisatsinnut tunngatillugu aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Kim Kielsen KNR-imit akissuteqarnissaanut periarfissittaraluarparput. Maannamulli tamanna iluatsinngilaq. Sammisamiiginnassaagut. Aalisarneq pillugu inatsisissap tusarniutigineqarnerata sivitsorneqarnissaa Qeqqata Kommuniata tusarniaanermut akissuteqaatimini piumasarivaa. Taama borgmesteri Malik Berthelsen kommunimilu aalisarneq piniarneq nunaqarfiillu pillugit ataatsimiititaliami siulittaasoq Aqqalu Skifte tusagassiorfinnut nalunaarummi ullumi saqqummiunneqartumi allapput. Innuttaasunut amerlasuunut inatsisissatut siunnersuut pillugu suli annertunerusumik paasititsiniaanissaq atorfissaqartinneqartoq kissaateqarnerminnut tunngavilersuutigaat. Inatsisartunut ilaasortaq panimminik nakuuserfiginnissimasutut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianit ullumi pinngitsuutinneqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut nalunaaruminni taama allapput. Inatsisartunut ilaasortaq pineqartoq tassaavoq Knud Mathiassen. Taanna aprilimi 2022-mi nakuusersimasutut tunniulluutigineqarpoq eqqartuunneqarnerminili pinngitsuutinneqarluni. Inuit Ataqatigiinni politikeriusimasoq maannali Inatsisartuni attaviitsuusoq Eqqartuussiveqarfik Sermersuumi siorna oktoberip 12-aanni aamma pinngitsuutinneqarpoq. Ernumaneq, annilaanganeq ingammik inuusuttut ilinniagaqartut akornanni siammasissumik atugaasoq ilinniartunik aqqutissiuisunit maluginiarneqarpoq. Taamak nalaataqartartut aamma ilinniartuinnaanngitsut nittartagaq una mindhelper.gl ikiorsiullugu akeqanngitsumik ikiorserneqarsinnaanngorput. Annilaanganermik ilungersuuteqarpit? Ernumaneq atugarilersimagaani ersiutaasartut ilaat ilinniartunut siunnersuisarfimmi aqqummi pisortaasup Christina Tønnesenip ima assersuuteqarfigai. Soorlu ilaali uummataat aallaruluttartut, ilaa kiagussuaaleriasaartartut immaqaluunniit sinissinnaagunarlutik arlalinnik misigisinnaavaat taanna ernumaneq annilaanganeq. Nittartagaq una mindhelper.gl iserfigigaanni ernumassuteqarneq qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaanersoq nammineerlunilu qanoq isumassortoqarsinnaanersoq pillugu kalaallisut qallunaatut tunumiutullu oqaatsit atorlugit ilitsersuutit kikkunnilluunniit atorneqarsinnaasut isiginnaarneqarsinnaapput. Ilinniartunut siunnersuisarfiullunilu aqqutissiuisarfiusoq aqqut nittartakkamik pilersitsisuuvoq. Ilinniartut akornanni ernumaneq amerlasuut atugarimmassuk suliniut 2021-mi aallartinneqartoq Christina Tønnesen oqarpoq. Ukiut kingulliit oqaloqatiginnittarnerani aamma ersertorujussuugami annilaanganeq initoorujussuusoq ilinniartut ilinniarnerminnik paarinninnissaanik unamminartittaraat. Annilaanganeq pillugu ilisimasat. Nittartagaq assigiinngitsunik ilitsersuuteqarpoq soorlu ernumaneq annilaanganeq qanoq anigorniarneqarsinnaanersut ilitsersuutini takutitassiani takuneqarsinnaallutik. Tassami assersuuteqarpoq nassuiaatitaqarluni qanoq ernumaneq misigineqarsinnaanersoq, qanorlu akiorniarneqarsinnaanersoq. Atagu ernumaneq qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaanersoq assersuusiulaariarta. Qanoq timit eqqissitinnissaa, immaqa ernumanermik imaqartippallaarnagu qanoq timit nammineq maannakkoqqissaamut utersinnaanissat ikiorsiissutaavoq taanna mindfulness. Nittartakkap suliarineqarnerani nunatsinni ilinniartut annerusumik atorsinnaasagaat eqqarsaataasimagaluarpoq. Nittartagaliornermi imaallutut soorunami nunatsinni aamma allat ilinniartuunngitsut ernumanermik annilaanganermilluunniit pigisaqarput taakku aamma nittartagaq taanna atorluarsinnaavaat. Taamaammat tamanut ammasuuvoq. Nittartagaq maanna iserfigineqarsinnaalereersoq mindhelper.gl ukioq manna inerisarneqassasoq aamma pilersaarutigineqarpoq. Japanimi Kyotomi aalasulianik isiginnaagassianik suliaqartarfik 2019-imi juulip 18-ianni piaaraluni ikuallatsinneqarmat inuit 36 ajunaarput. Tamannalu pillugu angut 45-nik ukiulik eqqartuunneqarnermini piaaraluni ikuallatsitsisimasutut toqumut pillagassanngortinneqarpoq. Nutaarsiassaqartitsivik AP taama allaaserisaqarpoq. Aajunalu Shinji Abep ikuallatsitsinermini uutitersimagami qaammatini qulini napparsimavimmiittariaqarsimagami 2020-mi akiuummiittoq assilineqarsimasoq. Ikuallannermi toqusut saniatigut inuit 32 aamma ikiligaapput. Suliami eqqartuussisup oqaatigaa AUB-ap oqaluttualianik atuakkiortoorusussimagaluarnini piviusunngortissinnaasimanngikkaa, isumaqarsimasorlu aalasulianik suliaqartarfiup GUNT-ip oqaluttualiani tillissimagai tamannalu tunngavigalugu akiniaasimasoq. Ikiaroornartulerisut umiarsuaq aqqartartoq ikiaroornartunik assartuinermut atugaat Colombiami sakkutuunit imarsiortunit arsaarinnissutigineqarpoq. Colombiami umiarsuaq aqqartartoq 15 meterinik takissusilik kokainimik 800 kiilomik imaqartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Kokaini arsaarinnissutigineqartoq 27 millionit dollarsinik naleqassangatinneqarpoq. Angutit pingasut aqqartartumiittut tigusarineqarput Buenaventuramilu umiarsualivimmukaanneqarlutik. Aputeqarluarnera issinnerugaluaq atorluarlugu neriniartarfik immikkuullarilluinnartoq Kinami illoqarfissuarmi Jilin Citymi pilersinneqarsimavoq. Kinap avannaata kangiani apummik illuikkiat atorlugit neriniartarfimmik ammaasoqarnikuunera atottorsaatigineqarpoq. Takornariallu illuikkianut iserlutik nerillutillu tiitoriorsinnaanerat periarfissaasoq AP-mit allaaserneqarpoq. Aatsaat taama issiavimmik akisutigisumik ujarassiorummi ajugaasoq Attormiu Peter Alaufesen taama oqarpoq. Taassumami ujarak ujarassiorummi ajugaanermigut 55.000 koruunisissutigisani Iqalunnik pujoorileruttorlutik nassaaraa. Ukioq manna ujarassioruni ajugaasaq tassaavoq Peter Alaufesen, aamma maani massakkut peqataasoq isiginnaarutikkut. Peter, Attuminngaanneerpoq. Peter Alaufesenip ujarassiorluni nuannarisaqigamiuk ujarassioorit 1989-imili aallartimmalli ujaqqat tallimat missaanniittut ukiumut nassiuttuartarpai. 2023-milu ajugaagami 55.000 koruuninik akileraarutitaqanngitsunik akissarsitinneqarpoq. Tassa soorunami nuannaarlungalu tuppallerlungalu qujamaluppugut. Peterip Attup kujataani takisuni ujarak nassaarisimasani Prekia manngertornersimasoq immikkuullarissuunera ajugaassutigaa. Aatsitassaq qaqutigoortoq akorilluaramigit. Taavalu neodymiumik magnetiliornermik akorineqartartoq taanna laboratoriap grænseværdie qummut qaangeqqagamiuk. Aajuna manngertornisoq, aajuna frisk. Ujaqqap takisuni nassaarineqartup akui teknologiimik nutaaliaalluinnartumik atuiffiusut amerlasoorpassuit sananeqaataanni pingaaruteqarput. Aammalu ataavartumik nukissiornermi sananeqaatit ilaattut pingaaruteqarlutik. Taava taanna neodymiumik nukissiornermi pisariaqartorujuugami magneti atorlugu kallerunnerani sanasoqartarami. Attormiu Peterip ujarak ajugaassutaa nunarsuarmioqatigiit nukissiuutinik mingutsitsinngitsunik atuineruleriartorneranni atorneqaleraluttuinnarpoq. Mingutsitsinngitsumik nukissiornermi atorneqakkajupput. Taava massakkut nunarsuarmioqatigiilluta sila kissatsikkiartornera annikillisarniarlugu nukissiuutinik taakkununnga nuunniarnitsinni atorfissaqartitsisorujussuugatta qaqutigoortunik taakkuninnga. Peter Alaufesen ujaqqanik soqutigisaqartuugami eqallinerminni ujaqqanik qimerluerujoortarpoq. Ujarallu nassaarisimasani ima oqaluttuaraa. Pujoorineq kingulleq naggataarnersiortarnuk, nerillualaarlunuk, issiserlunuk iluatattaratta. Tassaniuna naggataarluta, naggataanik pujooraluta taanna isigisakka tamarmik kusatsereertut imaattoq. Kusagileriarakku aamma peerakku, eqqumiigileriarakku imannak. Kaata aariarlugu peersigami. Sunaaffami qaarsoq eqallinerminni ippeqileraangami qaqiffigisartakkaminniittoq ajugaassutigialeramiuk. Qummukaraangatta, qummukaleraangatta ilaanni tamanna issiaarfigisaarti. Sunaaffa aatsitassarsuaq aatsaat taama issiavimmi akisutigisumik uanga. Patsaateqqaalaarniartigu, Peter. Ilaanni ilimaginngeqqinnaakkatsinnik tassa pisoqartarami. Ajugaasut allat kikkuuneri nittartakkatsinni knr.gl-imi annertunerusumik paasisaqarfigisinnaavatit. Tassalu tamakkuupput ullumi sisamanngornermi januaarip 25-ani nutaarsiassaatigut. Aqagu taamaalerpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.